Аԥхьатәи аҵәҵәабжьы, агәыхыҭхыҭра, ашәҭрацәа, адныҳәаларақәа, арҭ зегьы адырра амш аҽны. Раԥхьаӡа акәны ашкол ашәхымс иахысуазы даара крызҵазкуа мшуп. Традициала ашколқәа зегьы рҟны ишаԥу еиԥш, адырра амш аҽны Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥшьбатәи абжьаратә школ аҟны еиҿкаан агәырӷьаратә цәаҳәа. 164-ҩык ахәыҷқәа иахьа раԥхьаӡа акәны ршьаҿақәа еихыргеит ашкол ахь. Аҵара шықәс алагара аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи ирыдылныҳәалеит ашкол аиҳабы Нона Ламиаԥҳа. Иахьатәи амш зегь гәык-ԥсыкала ишьыдысныҳәаларц сҭахуп. Мҩамш шәықәлааит адырра ҿыцқәа рышҟа. Иахьа ргәы хыҭ-хыҭуа 164-ҩык актәи акласс ахь иааиз аҵаҩцәа раԥхьатәи аҵәҵәабжьы агара иазыԥшуп. Дарбанзаалак ауаҩы инысымҩаҟны ашкол ихадароу аҭыԥ ааннакылоит. Араҟоуп ахәыҷқәа адыррақәа ахьроуа, рбызшәеи рыԥсадгьыли рахь агәыбылра ахьышьҭырхуа. Адыррақәа рнаҩс ашкол аҿы аҵаҩцәа ирыларааӡоит ауаҩытәыҩсатә ҟазшьа бзиақәа: аразра, аԥсыцқьара, апатуқәҵара, аҭакԥхықәра уҳәа. Иахьарнахыс актәи акласс ахь ршьаҿақәа еихызгаз рзы ашкол аҩбатәи рыҩноуп, арҵаҩцәа аҩбатәи рҭаацәа роуп. Игоит раԥхьатәи ацәа, еихызгоит раԥхьатәи сшьаҿа, сааит ашкол ахь сгәырӷьаҵәа, лашыбзиақәа сырҵаҩцәа. Амш абра хааӡа, иҵәыхит шьыжьы, абаҩқәа зырхаго, игоит аҵәҵәабжьы. Анаҩс игеит хәыҷи-дуи ззыԥшыз, аҵара шықәс ҿыц шалагаз атәы узырдыруа раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Агәырӷьара цәаҳәа анхыркәшаха, арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи аклассқәа рахь рҿынархеит. Ари аҽны актәи акласс ахь зшьаҿа еихызгаз рзы аҭынчра иазку итрадициатәу аурокқәа мҩаԥган. Ахәыҷқәа раԥхьаӡа акәны ашкол ахь ишаазгьы, аурокқәа рҿы рхы шымҩаԥыргаша атәы рдыруеит. Аурок анцо цәажәара ҟалаӡом. Аурок аҿы иалаӡом, ахәмарра иааӡом. Абаӷьы збыз ианасҭаху снапы сҩахоит. Иахьа исыдыскылт актәи акласс раԥхьаӡа акәны ари ашкол ахь зшьаҿа еихызгаз. Ирыдысныҳәалар сҭахуп ақәҿиарақәа, ари иахьатәи амш, адырра амш, ирзеиӷьасшьоит агәалаҟазаара бзиа раԥхьатәи рԥеиԥш лашаҿы. Ари амш аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи рнаҩс гәырӷьарак ирзаҩызоуп зхәыҷқәа раԥхьаӡа ашкол ахь ицаз аҭаацәарагьы. Иагымзааит ашколқәа ахәыҷқәа, есымша рыччабжь галааит. Изнылаз амҩа маҷк ишацу ауадаҩрақәагьы, арҵаҩгьы, ангьы, аҭаацәагьы ражәа еимаданы иузымыӡбо акагьы ыҟаӡам, ирыдныҳәалазааит. Рхаан еибашьра ҟамлааит, Аԥсны иахәарҭахааит, аҵара ирылаҳааӡааит арҵаҩцәагьы ҳаргьы Аԥсынра агәыблыра. Рхы иахәарҭоу мацара акәымкәан, сыдгьыл иахәарҭахари, сыжәлар ирыхәарҭахари ҳәа ахәыцшьа ҳаракы рылаҳааӡаратәы Анцәа амҩа ҳақәиҵаат. Ахәыҷқәа раԥхьатәи амш иахьа иахьцаз ашкол ахь рҭаацәагьы даргьы ирыдысныҳәалт иахьатәи амш, агәабзиара, агәамч, Аԥсынра ахьӡ ҭырго аманшәалара. Иахьатәи амш гәырӷьароуп аҭаацәа ҳзы, ахәыҷқәа ҳзы, ахәыҷқәа рзы, ҳарҵаҩцәа рзы, ирзеиӷьасшьоит зегьы-зегьы ақәҿиарақәа, агәамчқәа, аҵара бзианы ирҵо, ҳдыргәырӷьо зегьы. Актәи акласс ахь зшьаҿа еихызгаз ахәыҷқәа аинтерес кны раԥхьатәи рышәҟәы анбан иахәаԥшуан. Маҷк ишыԥхашьозгьы ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Адунеи маӡа цаԥха, сҵәахы сеидру дазырха, уи дахьыҟоу дыԥшаатәуп, ашкол гәашәқәа зегьы артәуп. Сықәлеит амҩа лаша, амра сықәыԥхоит ихааӡа, исҵароуп ибзианы аҵара, сахәарҭахааит Аԥсынра. Абасала, арҭ ахәыҷқәа рзы иаартуп аинтереси алахҿыхреи зцу аҵарадыррахь амҩаду. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.